Karibiang long alo kijuna lang kisum nai ahawar lake lumbazong ahawar ta isilo. Ate inglong alo kang tuya jok lang kilong awar sai sung pikhangja. Kijuna lang akisung pen kapajok jia phan Karibiang long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen kidam tang surihini ra kresir kep aning kan pen rong rup atokano doana longta kang thirjur la pen kachithing klong kijuna lang awar sai rat along pale et nang jipusi Lumbazong Hawar VDC Chairman Mate Ratsai Klembang Ramsing Ramsa Phan Pin Khatsi Hum Phari Sira Troknar Kep RCC Ringwell Kapatur Jia Phan CEM Alam Toya Tengpen Asai Ke Klem Jidame Patanglo Lapen Puthot JJM Mate Jal Jiwan Mission Alang Kapale Un Dim Do Analongta Puthot DRDA Skimpen Pharo Isi RCC Ringwell Kapahot Thujia Phan Dhansing Ramsa Phan Lamtoi Kipia Tengpen Disama Cekso Langso Jirjara Klam Lapen Matipungarong Hehuyalong RCC Ringwell Kapang Nidam Jia Phan Katese Kajadang Thekponlong Hum Pharo Isi RCC Ringwell Kewang Jianikan Arkoi Kalite Thangthanga Chiklong Bong Patang Etjipusi Pachini Bong Dak Lumbazong Arat Ahin Pen Dr. Tuliram Rong Hang CM Sir Apan Surya Kardom Pajir lo Lumbazong Arat hoi pen je alangli anding kemi pen ajok dak Lumbazong atok anu gido arat apan kijuna lang akisung pen kapajok ji pa joini dili phan ke chengsi 180 nang pihala ke tanget lo lasi non la pinita puthot ai kapot hai nangi dopik la angtang la helo jo ilia hokpet kiklem abang khu lasi Tuliram Rong Hang Sar Phantame kai kenili tum Lumbazong Arat atum alang lilong sido lapen ninga cek topik lasi Tuliram Rong Hang Sar Dr. Tuliram Rong Hang Sar ajo ini si pini dak pini Lumbazong asotum lang kijun long le kisung pen pinang jok lo lapen alang danon junlong pamelo lapen puthot Hum Pharo Isi alang linangi pithu lakenon nili Prabjin pen la Januari Februari achiklo kapatang edje phansinili Lumbazong Arat phantame lamchak chipilo ba Dr. Tuliram Rong Hang CM Sar phantame nili lamchak chipilo Januari Februari achiklo angbong la Hum Pharo Isi puthot aphinangi pithu pen pulotangte aphang Hum Pharo Isi ra sari kuri aphit Hum Pharo Isi Hum Pharo hidini ra sari kuri ke Februari achiklo angbong si patang lapo la si konane kelele dolang pulotangte akenang sot niliphan nang humri si niliphan nang chetong nang po rong gambura pen chenglok ba atokonu gi dora tum niliphan prabjin ba nang humri si nili kapali edim antame palit ko la pen ken nili nomor nili puthot chipi po la ka humria nomor bang la hello 9957381454 alang litum niliphan la so nomor long phun nang call si niliphan nang humri pen nang chetong nang po prabjin pen nilimen ge dhonsing kramsa Ili aprang abarim ex VDC chairman tapen ke nili non BJP asong si dodun bang tapen BJP asong apang tangi aphan nili lasi rad aphan kai ke tame akisum nga payaw aphan nili arjab lo lagu pin department ke dalam laso department ke PNRD Panchayat and Rural Development Department la CM Sar sinangi pilo adin kemi pena jok lasi penang aratum julong lo lapen 280 nang pidet pen le Lumbazong aratum langki kisung pen ki jok po palam ke ni lipudam ne law athe adim masih happy gapot jong simo la 280 complete that pen jong si kacitang te na ne dolang pulodang te Dr. Tuliram Rong Hang CM Sar phanako puthot nili tum chunungri thusi la puthot rat asai ge klemi phanili tum bori kon